Faatalofa atu Talafou i lenei foi taeao, alo mai au tala o lenei aso Lulu. O Ausetalia lava lea na toe faamaamulu i le taimi ua lata faaiu ai feutagaiga o le faia o le afuafu saoloto mo femalagaaiga i le va ma Niu Sila. O le faamaoniga lea mai le Minisita o le Koviti, Chris Hipkins, e tusa ma le mataupu o lo o tuuaia ai nei le Malo i le faatuai ona aloaia o lea saolotoga. Saunoa Hipkins, ua 9 masina o faia pea faatalanoaga i le va o atunuu e lua, ma o le lata faaiuiu o talanoaga i le amataga o le masina talu ai, ae toe sui le mafaufau o Ausetalia ma le tala e mananao e faia faaiuga tutoatasi. Taua e Hipkins, fai lava si faigata o le faaiuga ua toe suia mai e Ausetalia, ona o lea ua toe iloilo atoa ai lenei mataupu aemaise lava i le va ma setete taitasi ma latou taiala eseese. O ni talanoaga na fai mea faalogo i fautuaga mai le Soifua Maloloina e tusa ma le maualalo o le tulaga lamatia o tagata lautele i atunuu uma e lua. O le vaiaso talu ai na tuuaia ai e le Palemia o Ausetalia Scott Morrison, Jacinda Ardern ma lana faigamalo, o ia lea o lo o tuai ai le feoai saoloto i le va o atunuu e lua. E lē na o Ausetalia le atunuu o lo o galulue i ai le Malo mo lea saolotoga, o lo o vaavaai foi i le va ma le Atu Kuki. Ripotia mai le maliu o se tagata a o i ai i le fale faigaluega i le aoauli ananafi. O lea faalavelave faafuasei na mafua ina ua pau i ai le laau i luga o le masini ituaiga o le Decca. Tusa ma ripoti mai leoleo, o lo o faia nei i ai suesuega a le WorkSafe faapea la latou ofisa. O le latalata i le itula e 3 lea na tulai mai ai i le West Coast i le South Island. Na maua le avanoa o le Minisita o Tagata Pasefika e faamamafa ai le taua o le faia o lou tui o le Koviti. O saunoaga nei a Aupito William Seal a o tulai ai Levine i le faamanatuina o le Pasifika Celebration Day i luma o le silia ma le 2,000 o tagata, toatele i tagata Pasefika na i ai. Tautino ai Aupito i le mautinoa o le saogalemu o le tui, ma e talitonuina. Na viia foi e Aupito tagata Pasefika o lo o galulue i auaunaga fesootai ma le faasooina o le tui o le Koviti mo le atunuu atoa. O le uluai taimi lea o le Minisita e auai i sauniga mo le Aso o le Pasefika, ma o le lona 10 ai lea o tausaga o faamanatu. Ese mai i meaai ma faleie na faatauina ai le tele o meataulima, o lea foi na faatu ai ma le faleie mo le faia fua o tui puipui o le misela, mami ma le rubella. O le sesē o le faainuina o fualaau mofina se tasi o tamā matua sa i le Molly Ryan Life Care i New Plymouth, na mafua ai ona vave uma lona soifua. O lea ua faatoese le pulega o le Molly Ryan Life Care i le mea ua tupu. O le tamā tusa ma le 80 ma ona tupu lona matua, na maliu i nai itulā mulimuli ane ina ua ova le malosi o le morphine na faainu ai. O le suesueina o lenei mataupu ua maua ai foi o fomai tausimai na faigaluega i lea taimi, e leai se agavaa e mafai ai ona laua faainuina fualaau a le ua maliu. I ripoti e toalua fomai tausimai na galulue i lea sifi, ma ua faatonuina uma i laua e tusi faatoese i le aiga o le ua aafia. Ae mo le pulega o le nofoaga o lo o tuu ai tagata matutua, e tatau ona mautinoa o lo o lava le aufaigaluega ma i ai le agavaa mo inumaga o fualaau a le aumatutua o lo o latou vaaia. Ua faamautinoa mai foi i suesuega, o lea na vave ona faailoa i le pulega o lea nofoaga i le aiga o le tamā ua maliu le faatamala ua mafua ai ona oo le maliu i le taimi na tupu ai. Ma tala mulimuli, e le i atoa se 24 itulā talu ona faasilasila mai e le Tamaitai Palemia Jacinda Ardern le malaga mai o le Palemia o le Atu Kuki, ae sau tala i moliaga tau faasese atoa ma le faaaoga sese o tupe faasaga i le taitai o lea Malo faatasi ma se tasi na seei mai i lea tofi i tausaga talu ai. O Mark Brown lea ua fuafua lona taunuu mai i le aso Tofi o le vaiaso a sau. Peitai, lea ua tuuaia faatasi ma le sa Palemia muamua o lea Malo, Henry Puna, i le taupulepule e faaaoga faigamalaga togipau faaaoga ai tupe a le Malo e malaga ai i motu i Matu, Penrhyn ma Pukapuka. O lo o teena e nei taitai moliaga faia faasaga ia i laua. E oo atu i le 35,000 tālā Amerika tupe na faaalu i nei faigamalaga. E ui i le sau o lea tala ananafi, tuufaatasia tala o lenei taeao, e le o i ai se suiga i fuafuaga o le oo mai o Brown i Niu Sila. Tala na o le taeao, manuia tele lenei aso.